À l'ambulance de François Copé, enregistré pour LibriVox.org. Du couvent troublant le silence, arrive, avec son bruit pressé, une voiture d'ambulance. On amène un soldat blessé. Sur sa capote le sang brille, il boite, éreinté par l'obus. Son fusil lui sert de béquille pour descendre de l'omnibus. C'est un vieux aux moustaches rudes, galonné d'un triple chevron, qui hait les cagots et les prudes, et débute par un juron. Il a des propos malhonnêtes, et des regards presque insultants, qui font rougir sous leurs cornettes les novices de 18 ans. Croyant qu'il dort et qu'elle est seule, si la sœur prie auprès de lui, vite il charge son brûle-gueule et siffle un air avec ennui. Que lui font la veille assidue, l'intérêt qu'on peut lui porter, il sait que sa jambe est perdue et que l'on va le charcuter. Il est furieux. Laissez faire, on est très patient ici. Puis il règne une atmosphère qui console et qui dompte aussi. L'influence est lente, mais sûre, de ces servantes de leurs vœux, douce en touchant la blessure et douce en parlant de Dieu. Aussi, sentant à sa manière le charme pieux y subtil, le grognard, à chaque prière, dira bientôt « Ainsi soit-il ». Fin du poème, enregistré par Nathan Yeyer. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les amis et les parapluies par un auteur inconnu, enregistré pour LibriVox.org. Qui de nous tous, messieurs, pense à son parapluie lorsque le soleil le plus pur éclate sous un ciel d'azur? Mais vienne hélas un jour de pluie, qu'avec bonheur on retrouve en son coin ce gênant compagnon dont on a tant besoin. Parfois aussi, quand la fortune nous a comblés de ses faveurs, d'un inutile ami la présence importune. Mais advienne quelque malheur. De cet ami l'on se rappelle, on le retrouve, il est fidèle, on s'abrite sous ses conseils. Véritable amitié, propice parapluie, vous avez des destins pareils, en cas de malheur ou de pluie. Fin du poème, enregistré par Ezwa, en Belgique, en mars 2021. Cet enregistrement fait partie du domaine public. C'est aujourd'hui de Francis James. Enregistré pour LibriVox.org. 8 juillet 1894, dimanche Sainte Virginie, le calendrier. C'est aujourd'hui la fête de Virginie. Tu étais nue sous ta robe de mousseline. Tu mangeais de gros fruits au goût de Mozambique, et la mer salée couvrait les crabes creux et gris. Ta chair était pareille à celle des cocos. Les marchands te portaient des pagnes couleur d'air et des mouchoirs de tête à carreaux jaune clair. La bourdonnais signait des papiers d'amiraux. Tu es morte et tu vis, ô ma petite amie, amie de Bernardin, ce vieux sculpteur de Cannes, et tu mourus en robe blanche, une médaille à ton cou pur, dans la passe de l'agonie. Fin du poème, enregistré par Christiane Jehanne. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Confucius rendait les honneurs de Francis James. Enregistré pour LibriVox.org. À Christian, cher fils. Confucius rendait les honneurs qui leur conviennent aux morts dans l'empire bleu du milieu. Il souriait parce que l'eau éteint le feu, comme la vie éteint l'homme vers l'époque moyenne. Il n'ornait pas ses paroles merveilleusement, comme certaines coupes des grands de l'Empire. La tanche, qui est comme un vase de pagode riche, n'a pas besoin d'être ornée artistiquement. Il allait, avec une grande modestie, au palais, écoutant sans colère les joueurs de flûte, qui adoucissent les sentiments comme la lune adoucit sur la montagne brûlée les arbres violets. Il parlait avec une respectueuse cérémonie aux principaux de la ville et aux chefs de la guerre. Il était bon, sans familiarité vulgaire, avec les gens du commun et mangeait leurs riz. Il se plaisait aux choses de la musique, mais préférait les instruments de simples roseaux
cueillis près des marais de vases douces et jaunes, où l'oiseau sans nom qui fait you you se niche. Il se permettait, pour le bien de son estomac, les épices, il aimait, vers le soir, à discuter de belles sentences, et il aurait voulu qu'on suspendît aux potences qui servent aux lanternes des moraleries. Il parlait peu d'amour, davantage de la mort, quoiqu'il déclarât que l'homme ne peut la connaître. Il aimait voir les jeunes gens à la fenêtre, les trouvant bien, à demi cachés par les ricins gris mais rouges. Le soir, il allumait des baguettes de parfum, puis tournait gravement un moulinet où les prières s'enlaçaient comme de belles pensées dans la cervelle d'un jurisconsulte ou d'un poète de talent. Il allait aussi voir les bâtiments de la province, se réjouissant de leur propreté et du bon ton des navigateurs policés dont les réflexions étaient profondes et claires comme le désert marin. À ceux lui demandant des choses sur la chair, Confucius dit « La vôtre est pareille à l'autre et la mienne à la vôtre. Le sens de ceci est clair. » Puis il regarda, en souriant, son cercueil. Abos, mars 1895. Fin du poème. Enregistré par Christiane Johann. Cet enregistrement fait partie du domaine public. « 18 ans de Hégésippe Moreau. Enregistré pour LibriVox.org le 21 janvier 2021. J'ai 18 ans. Tout change et l'espérance vers l'horizon me conduit par la main. Encore un jour à traîner ma souffrance et le bonheur me sourira demain. Je vois déjà croître pour ma couronne quelques lauriers dans les fleurs du printemps. C'est un délire, ah, qu'on me le pardonne, j'ai 18 ans. J'aime Provins, j'aime ces vieilles tombes où les amours vont chercher des abris, ces murs déserts qu'habitent les colombes et dont mes pas font trembler les débris. Là je m'assieds, rêveur, et dans l'espace je suis des yeux les nuages flottants, l'oiseau qui vole et la femme qui passe. J'ai 18 ans. Bercez-moi donc, ô rêve plein de charme, rêve d'amour, mais l'aquilon des mers a jusqu'à moi porté le bruit des armes. La Grèce appelle en secouant ses fers. Loin de la foule et loin du bruit des villes, Dieu, laissez-moi respirer quelque temps, le temps d'aller mourir aux Thermopyles. J'ai 18 ans. Mais quel espoir, la France, jeune et fière, s'indigne aussi de vieillir en repos. Des cieux, émus par 15 ans de prière, la liberté redescend à propos. Foudre invisible et captif dans la nuit, hier encore je te disais « Attends ». Mais aujourd'hui, paraît, l'heure est venue. J'ai 18 ans. Fin du poème, enregistré par Nathan McDonald au Québec en janvier 2021. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les Contemplations par Victor Hugo, livre 4e, numéro 5, enregistré pour LibriVox.org. Elle avait pris ce pli dans son âge enfantin de venir dans ma chambre un peu chaque matin. Je l'attendais ainsi qu'un rayon qu'on espère. Elle entrait et disait « Bonjour mon petit père, prenez ma plume, ouvrez mes livres, s'asseyez sur mon lit, dérangez mes papiers, riez. » Puis soudain s'en allait comme un oiseau qui passe. Alors je reprenais la tête un peu moins lasse, mon œuvre interrompue, et tout en écrivant, parmi mes manuscrits je rencontrais souvent quelque arabesque folle et qu'elle avait tracée, et maintes pages blanches entre ses mains froissées, où, je ne sais comment, venaient mes plus doux vers. Elle aimait Dieu, les fleurs, les astres, les prés verts, et c'était un esprit d'avant d'être une femme. Son regard reflétait la clarté de son âme. Elle me consultait surtout à tout moment. Oh, que de soirs d'hiver radieux et charmants, passés à raisonner langue, histoire et grammaire, mes 4 enfants groupés sur mes genoux, leur mère tout près, quelques amis causant au coin du feu. J'appelais cette vie être content de peu. Et dire qu'elle est morte, hélas, que Dieu m'assiste. Je n'étais jamais gai quand je la sentais triste.
J'étais morne au milieu du bal le plus joyeux si j'avais, en partant, vu quelque ombre en ses yeux. Novembre 1846, jour des morts. Fin du poème. Enregistré par Jody Holman. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Elle dort par Edmond Telet, enregistré pour LibriVox.org. Ses yeux, sur lesquels je me penche, s'ouvriront comme la pervenche. Rose au fin pétale incarnat, sa bouche close sourira. Et moi, je cueillerai la pervenche et la rose. Sous mon bras en arceau, sa chère tête pose. Tout comme en son berceau l'enfant chaste repose, elle dort maintenant dans le bras de l'amant, quiète et toute rose. De peur de l'éveiller, brusquement tout trop vite, mon cœur, tendre oreiller, de palpiter évite. Elle dort doucement sur le bras de l'amant que le désir invite. Elle dort doucement, abandonnée au rêve, encore que par moments son beau sein se soulève comme pour repousser l'attaque du baiser, car l'amour est sans trêve. Ses yeux sur lesquels je me penche s'ouvriront comme la pervenche, rose au fin pétale incarnat, sa bouche close sourira, et moi, je cueillerai la pervenche et la rose. 2 juin 1898. Fin du poème, enregistré par Ezois en Belgique en mars 2021. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Fanfan la tulipe par Paul Bilot, enregistré pour LibriVox.org. Cette histoire se passe en France au milieu du siècle dernier. Donc, à cette époque, en Provence habitait un vieux jardinier. Or, un matin, quelle surprise! Il vit un enfant en chemise assis par terre dans les fleurs, tulipes aux 1000 couleurs. « Sans doute il n'a ni père ni mère, » dit le jardinier attendri. « Gardons-le, » dit la jardinière. « Soit, gardons-le, » dit son mari. « Et sur le champ au nom d'une pipe, nommons-le Fanfan la tulipe. » Et dans les tulipes trouvées, la tulipe il fut dénommé. Bien portant, beau garçon, très sage, Fanfan la tulipe grandit et, quand il eut 18 ans d'âge, un jour, au jardinier, il dit « Jardiner ne m'amuse guère, moi je voudrais faire la guerre. C'est pourquoi je vais m'engager pour me battre avec l'étranger. » Le soir, dans une hôtellerie, devant 3 soldats, bravement, en criant « Vive la patrie !» il signa son engagement. Dès qu'il eut déposé la plume, on le vêtit d'un beau costume. « En route pour le régiment, Fanfan la tulipe, en avant !» Avec une ardeur exemplaire, il fallait le voir manœuvrer. Mais, quand il n'avait plus rien à faire, il s'en allait se promener. La coiffure un peu sur l'oreille, l'œil brillant, la mine vermeille, le poing sur la hanche, vraiment, il avait l'air très conquérant. Il parcourait toutes les fêtes, et, quand il entrait quelque part, il faisait retourner les têtes. Chacun lui lançait un regard. Lui, satisfait, l'allure fière, semblait dire à toute la terre « Fanfan la tulipe, c'est moi Fanfan, soldat du roi !» C'était un soldat sans reproche, et c'était un cœur généreux, la main toujours prête à la poche pour soulager les malheureux, ces pauvres gens que la misère poursuit d'une affreuse manière et qui font, n'ayant pas le sou, du bouillon avec un caillou. Sachant son âme généreuse, les pauvres venaient se placer dans la rue, en files nombreuses, par où Fanfan devait passer. Et Fanfan, l'âme très émue, donnant tout au long de la rue quelque chose à chaque indigent, il ne lui restait plus d'argent. Un jour, un mauvais camarade l'ayant insulté bêtement, Fanfan releva la bravade et dégaina très bravement. Ils s'alignèrent, se fendirent, s'attaquèrent, se défendirent. Les 4 témoins avec soin les regardaient, mais d'un peu loin. L'adversaire était très habile, mais Fanfan l'était plus que lui, et, d'une façon fort tranquille, 1, 2 blessa son ennemi.
Il lui fit une déchirure qu'un chirurgien d'une main sûre recousit, pendant que Fanfan était emmené triomphant. Mais bientôt éclata la guerre, et Fanfan se disait, joyeux, « Je m'ennuyais à ne rien faire, on va se battre un peu, tant mieux. » Quand on eut passé la revue des soldats en grande tenue, un commandement retentit. « En avant, marche !» Et l'on partit. On fit une très longue route sans apercevoir l'ennemi. Il devait avoir peur, sans doute. Ou bien il s'était endormi. Les gens des champs, les gens des villes, avec des façons fort civiles, en attendant le grand moment, logèrent tout le régiment. L'ennemi se fit bien attendre. Il fut signalé tout à coup. Brrr, il gelait à pierre fendre, il neigeait. Brrr, un froid de loup. Fanfan fut mis en sentinelle et pensait, battant la semelle, « On devrait bien, en vérité, faire la guerre en plein été. » Le pauvre, malgré son courage, devenait vert, violet, bleu, soufflait dans ses doigts avec rage et s'engourdissait peu à peu. Il s'appuya le long d'un arbre et s'endormit, plus froid qu'un marbre, sans voir qu'un cosaque, de loin, venait sur lui la lance au poing. Un bruit l'éveille. « Ah, un cosaque, il est sur moi, je suis perdu. Je ne veux pas que l'on m'attaque pourtant sans m'être défendu. » Notre héros, qui n'est pas bête, rapidement baisse la tête, la lance passe par-dessus, entre dans l'arbre et n'en sort plus. Bondissant comme une panthère, Fanfan saute sur l'ennemi, le saisit, le renverse à terre et dit « À nous deux, mon ami !» Au tronc de l'arbre il le ficelle, et montant vivement en selle, il s'en va d'un air triomphal, avec la lance et le cheval. Fanfan, heureux de sa conquête, au camp veut vite retourner. Mais voilà la maudite bête qui ne veut pas l'y ramener. Elle va dans le sens contraire. Fanfan a beau dire, beau faire, l'entêté cheval, malgré lui, le ramène au camp ennemi. Aux armes, alerte, bataille! Fanfan se bat en vrai lion, frappe d'estoc, frappe de taille, traverse comme un tourbillon et regagne son camp bien vite. Le général le félicite, et Fanfan pensait « C'est égal, ça c'est la faute du cheval. » Pour récompenser son beau zèle, et sans lui laisser de répit, on le remit en sentinelle. Mais cette fois, c'était la nuit. Et malgré sa gaieté française, il n'était pas très à son aise. Tout seul, dans l'ombre, par le fait, ça produit un drôle d'effet. En face de l'armée anglaise, le lendemain on se trouva. Fanfan était plus à son aise. Il prit son chapeau, le leva, et, saluant l'armée entière, l'air décidé, l'allure fière, il dit en excellent français « Après vous, messieurs les Anglais !»« À la charge, nom d'une pipe !» cria Fanfan, courant devant. « En avant, Fanfan la tulipe! Fanfan la tulipe, en avant !» Ah, mes enfants, quelle victoire! C'est ça qui fait bien dans l'histoire. Où donc est Fanfan? Tué? Non, il a même pris un canon. Le soir même, musique en tête, pour marquer son contentement, sa majesté très satisfaite harangua tout son régiment. Et le roi Louis le XV tint à féliciter lui-même Fanfan qui, tout troublé, ma foi, dit « Merci bien, monsieur le roi !» On récompensa tout de suite ceux qui s'étaient donné du mal, et, pour sa très belle conduite, Fanfan fut nommé caporal. Ce grade, sa secrète envie, fut le plus beau jour de sa vie, et ce premier avancement n'était que le commencement. Brave, entraînant, dur à la peine, bien vite sergent il devint, puis lieutenant, puis capitaine, commandant, colonel enfin. Chaque grade, hélas, et pour cause, lui coûtait toujours quelque chose. Quand il fut général, eh bien, il ne lui restait presque rien. Il continuait à se battre, mais un jour il ne lui resta même pas un membre sur 4. Hélas, alors il s'arrêta. Après des services splendides, il dut entrer aux Invalides, heureux, car, bonheur sans égal, il était nommé maréchal. Le brave Fanfan la tulipe vécut encore quelque temps, racontant, en fumant sa pipe, ses combats aux petits-enfants. Puis il mourut, et sur sa pierre on inscrivit sa vie entière. Il fut pleuré par son vieux chien, son bon vieux chien qu'il aimait bien. Fin du poème.
enregistré par Ezwa en Belgique en janvier 2021. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Hier, nous lisions ensemble par Hélène Picard, enregistré pour LibriVox.org. Hier, nous lisions ensemble à la chute du jour, et soudain, je posai mon front sur son épaule. Les brises déchiraient le silence du saule, et le vent balayait des feuilles sur la tour. L'air sentait la pivoine énorme et défleurie. Et là-bas, dans les prés chargés de fenaisons, nous entendions mourir une lente chanson. Oh, comme doucement il m'a dit, ma chérie. Une grenouille verte habitait ton cristal, petite source bleue aux larges iris jaunes. Le feuillage tremblait sous le souffle des faunes, la lune gravissait le ciel occidental. Ma chérie. Oh, pourquoi fus-je si fort troublé, eus-je ce long soupir et baissai-je les yeux? Le cœur des colporteurs montait de la vallée. Mais que les deux enfants étaient silencieux. Fin du poème, enregistré par Ezwa, en Belgique, en mars 2021. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Ima la beauté de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org. Viens-tu du ciel profond, ou sors-tu de l'abîme, ô beauté? Ton regard, infernal et divin, verse confusément le bienfait et le crime, et l'on peut pour cela te comparer au vin. Tu contiens dans ton œil le couchant et l'aurore. Tu répands des parfums comme un soir orageux. Tes baisers sont un filtre, et ta bouche une amphore qui fond le héros lâche et l'enfant courageux. Sors-tu du gouffre noir, ou descends-tu des astres? Le destin charmé suit tes jupons comme un chien. Tu sèmes au hasard la joie et les désastres, et tu gouvernes tout et ne réponds de rien. Tu marches sur des mots, beauté, dont tu te moques. De tes bijoux l'horreur n'est pas le moins charmant, et le meurtre, parmi tes plus chères breloques, sur ton ventre orgueilleux danse amoureusement. L'éphémère ébloui vole vers toi, chandelle, crépite, flambe, et dit « Bénissons ce flambeau ». L'amoureux pantelant incliné sur sa belle a l'air d'un moribond caressant son tombeau. Que tu viennes du ciel ou de l'enfer, qu'importe, ô beauté, monstre énorme, effrayant, ingénu. Si ton œil, ton sourire, ton pied m'ouvre la porte d'un infini que j'aime et n'ai jamais connu. De Satan ou de Dieu, qu'importe, ange ou sirène, qu'importe si tu rends fée aux yeux de velours, rythme, parfum, lueur, ô mon unique reine, l'univers moins hideux et les instants moins lourds. Fin du poème, enregistré par Jody Holman. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Il y a un petit cordonnier de Francis James, enregistré pour LibriVox.org. À Stéphane Mallarmé. Il y a un petit cordonnier naïf et bossu qui travaille devant de douces vitres vertes. Le dimanche, il se lève et se lave et met sur lui du linge propre et laisse la fenêtre ouverte. Il est si peu instruit que bien que marié, il ne parle jamais, paraît-il, sur semaine. Je me demande si le dimanche, quand il se promène, il parle à sa femme, vieille et toute courbée. Pourquoi fabrique-t-il des souliers, marchant peu? Ah, il fait son devoir et fait marcher les autres. Aussi, il y a une pureté dans le petit feu qui s'allume chez lui et luit comme de l'or.
Aussi, lorsqu'il mourra, les gens au cimetière le porteront, lui qui les aura fait marcher, car Dieu aime bien les pauvres et les pierres, et lui donnera la gloire d'être porté. Ne riez pas, qu'est-ce que tu as fait de bon? Tu n'as pas la douceur de cette lueur verte qui passe doucement par la vitre entr'ouverte, où il taille le cuir et croise les cordons. Crois-tu donc, toi qui dais mes ornements, et parce que tu plais à des femmes en parfum, que tu as sur le front ce vert rayonnement d'une douleur triste et douce comme une chanson? Ô petit cordonnier, cloue tes clous encore longtemps. Les oiseaux qui passeront au doux printemps ne regarderont pas plus les couronnes de roi que ton vieux couteau qui coupe le pauvre pain noir. Fin du poème. Enregistré par Christiane Johann. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'impossible de Jules Laforgue. Enregistré pour LibriVox.org. L'impossible. Je puis mourir ce soir. À verse, vent, soleil distribueront partout mon cœur, mes nerfs, mes moelles. Tout sera dit pour moi, ni rêve ni réveil. Je n'aurais pas été là-bas dans les étoiles. En tous sens, je le sais, sur ces mondes lointains, pèlerins comme nous, des pâles solitudes, dans la douceur des nuits tendant vers nous les mains, des humanités sœurs rêvent par multitude. Oui, des frères partout, je le sais, ils sont seuls comme nous, palpitants de tristesse. La nuit, ils nous font signe. Ah, n'irons-nous jamais? On se consolerait dans la grande détresse. Les astres, c'est certain, un jour s'aborderont. Peut-être alors luira l'aurore universelle que nous chantent ces gueux qui vont l'idée au front. Ce sera contre Dieu la clameur fraternelle. Hélas, avant ces temps, averse, vent, soleil, auront au loin perdu mon cœur, mes nerfs, mes moelles. Tout se fera sans moi, ni rêve ni réveil. Je n'aurais pas été dans les douces étoiles. Fin du poème. Enregistré par Graphia Khan. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Invraisemblable mais vrai de Paul Verlaine, enregistré pour LibriVox.org. Là, je suis à l'index et dans les dédicaces me voici Paul V, pur et simple. Les audaces de mes amis, tant les éditeurs sont des saints, doivent éliminer mon nom de leur dessin, extraordinaire et saponaire tonnerre d'une excommunication que je vénère au point d'en faire des fautes de quantité. Vrai, si je n'étais pas forcément désisté des choses, j'aimerais, surtout m'étant contraire, cette pudeur du moins si rare de libraire. Fin du poème, enregistré par Mathieu. Cet enregistrement fait partie du domaine public. J'aime dans le temps de Francis James. Enregistré pour LibriVox.org. Clara Delebeuze, Éléonore d'Herval, Victoire d'Étremont, Laure de la Vallée, Lia Fauchereuse, Blanche de Percival, Rose de Limereuil et Sylvie Laboulet. Francis James. J'aime dans le temps Clara Delebeuze, l'écolière des anciens pensionnats, qui allait les soirs chauds sous les tilleuls lire les magazines d'autrefois. Je n'aime qu'elle, et je sens sur mon cœur la lumière bleue de sa gorge blanche. Où est-elle? Où était donc ce bonheur? Dans sa chambre claire, il entrait des branches. Elle n'est peut-être pas encore morte, ou peut-être que nous l'étions tous deux. La grande cour avait des feuilles mortes dans le vent froid des fins d'été très vieux. Te souviens-tu de ces plumes de paon dans un grand vase
auprès de coquillages. On apprenait qu'on avait fait naufrage, on appelait Terre-Neuve le banc. Viens, viens, ma chère Clara Dellebeuse, aimons-nous encore si tu existes. Le vieux jardin a de vieilles tulipes, viens toute nue, ô Clara Dellebeuse. Fin du poème. Enregistré par Christiane Johann. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Jean le philosophe d'Alfred Coé, enregistré pour LibriVox.org. Vrai, disait Jean le philosophe, on plaint par trop la pauvreté. Achète-t-on comme une étoffe la paix, la joie et la santé? Tous ces richards que l'on renomme ont dit que l'or trouble leur somme, et moi, je dors si bien. Pour défendre mon toit, je n'ai pas même un chien. La pauvreté garde ceux qui n'ont rien. Sans nul souci dans ma cabane, je sais juger l'humanité. J'absous l'erreur et je condamne et l'orgueil et l'iniquité. Point de remords qui me tenaille, le ciel sourit à qui travaille. Le ciel est mon soutien. Pour défendre mon toit, je n'ai pas même un chien. La pauvreté garde ceux qui n'ont rien. Le favori de la fortune a-t-il toujours sa femme à lui? Pour moi, jamais si j'en prends une, l'honneur sera son ferme appui. Pour me charmer, point de dentelle, son seul amour la rendra belle. Ce sera tout mon bien. Pour la garder, jamais d'espion ni de chien. Amour, travail, tout le reste n'est rien. Fin du poème, enregistré par Mathieu. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Jeunes filles aztèques d'Auguste Génin, enregistré pour LibriVox.org. Jeunes filles aztèques, à Louis le Jeune. Autour des puits frais, près de la maison, sourire à la bouche et mains aux épaules, les vierges mexies sur le vert gazon dansent sous les saules. Leurs longs cheveux noirs flottent dans le vent, l'écharpe à leur cou met de blanches ailes, elles vont sautant et se poursuivant comme des gazelles. Sous leurs jupes rouges, on voit leurs pieds nus, nus comme leurs bras et leurs doux visages. Leurs seins tout petits battent contenus par un court corsage. Les hauts agavés et les maïs verts, encadrant le groupe en ces simples poses, de larges flamants passent dans les airs en bataillons roses. Les oiseaux des bois gazouillent, joyeux, et font un orchestre aux danseuses brunes. Le soleil scintille au fond de leurs yeux comme en des lagunes. Le soleil couchant semble un disque d'or, les ombres déjà descendent perfides, dans l'herbe pourtant reposent encore les canthares vides. Vierges aux yeux noirs, laissez les chansons, les jeux et les ris, refermez vos ailes, car dans l'ombre on voit sous les grands buissons flamber des prunelles. De jeunes guerriers, de plaisir tremblants, viennent épier vos secrètes grâces. Ô Vierges, craignez les propos galants et cachez vos traces. Il est presque nuit, songez au retour. Au ciel vont briller les lampes nocturnes. Dans le bassin clair, allez tour à tour emplir d'eau vos urnes. Canthare à l'épaule et cambrant les reins, les vierges s'en vont blanches sous leurs voiles, et bientôt on voit dans leurs noirs écrins luire les étoiles. Mexico, octobre 1886. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les des deux amants de Marie de France, enregistré pour LibriVox.org. Jadis, dans la Normandie, il arriva une aventure bien connue de deux jeunes gens qui s'aimaient d'amour tendre
et qui moururent des suites de leur passion. Les Bretons en ont fait un lait nommé le lait des deux amants. Dans la Neustrie que nous appelons aujourd'hui la Normandie est une grande et haute montagne où sont déposés les restes de ces tendres victimes. Près cette montagne, le roi des Pistrériens fit élever la capitale de ses États et lui donna le nom de Pistre. Cette ville existe encore de nos jours, on y remarque le château, des maisons particulières et la contrée est nommée la vallée de Pistre. Le roi avait une très belle fille, dont l'heureux caractère et les qualités aimables l'avaient consolé de la perte d'une épouse chérie. Sa fille croissait en âge comme en beauté. Les gens de sa maison et ses sujets murmuraient de ce qu'il ne songeait pas à la marier. Le roi fut instruit des plaintes de son peuple, et malgré le chagrin qu'il ressentait de se séparer d'une personne aussi chère, pour ne mécontenter aucun des nombreux prétendants à la main de sa fille, il fit proclamer dans ses États que celui qui, sans se reposer, porterait la princesse sur le sommet de la montagne, deviendrait son gendre. Dès que cette nouvelle fut répandue, il se rendit de tous côtés une foule de jeunes gens qui essayèrent en vain de remplir la condition imposée, mais inutilement. Les uns allaient au quart du chemin, les autres à la moitié. Enfin, rebutés de l'inutilité de la tentative, ils retournèrent tous chez eux, en sorte que la difficulté de l'entreprise fut cause que personne ne demanda la belle demoiselle. Dans le pays était un jeune homme, fils d'un comte, beau, bien fait et vaillant. Il résolut de tenter l'aventure et d'obtenir la main de la fille du prince. Ses biens étant situés dans le voisinage de la vallée de Pistre, il venait souvent à la cour du roi, y séjournait même. Ayant vu la jeune personne, il ne tarda pas à l'aimer et à devenir éperdument amoureux. Il pria souvent cette belle de vouloir bien répondre à ses sentiments. L'amitié que portait le roi au jeune comte, sa valeur, sa courtoisie, décidèrent la demoiselle en sa faveur. Tous deux renfermaient avec soin leur amour et le dérobaient à tous les yeux. Leur souffrance s'accroissait chaque jour lorsque le comte, envisageant l'excès de ses maux, ne voulant rien hâter pour ne pas se perdre, vint trouver sa belle et lui dit « Si vous m'aimez, tendre ami, suivez mes pas. Allons dans une autre contrée. Si je vous demande à votre père, connaissant l'amitié qu'il a pour vous, j'obtiendrai un refus, ou bien il exigera que je vous porte au sommet du mont. Cher amant, je n'ignore pas que vous n'aurez jamais assez de force pour me porter à l'endroit désigné. Mais si je vous accompagne dans votre fuite, pensez, je vous prie, au chagrin et au désespoir de mon père, qui en mourrait de chagrin. Certes, je l'aime trop pour vouloir empoisonner ces dernières années. Cherchez un autre moyen, celui-ci ne peut me convenir. Écoutez, j'ai une parente fort riche à Salerne. Pendant plus de 30 ans qu'elle a demeuré dans cette ville, elle a étudié et pratiqué la médecine, science dans laquelle elle est fort habile. Elle connaît à fond les vertus et les propriétés des herbes et des racines. Vous vous rendrez près d'elle, avec mes lettres. Vous lui expliquerez le sujet de votre voyage. Ma tante vous fournira des conseils et des remèdes. Elle vous donnera des potions et des liqueurs qui, en réconfortant, doubleront vos forces et votre courage. Sitôt que vous serez de retour, vous me demanderez à mon père. Je sais qu'il ne manquera pas de vous répéter les conditions qu'il a mises pour m'obtenir, et qui sont de me porter sur le haut de la montagne, sans se reposer. Le comte, enchanté du conseil, remercie sa belle et prend congé d'elle pour le mettre à exécution. Il retourne dans ses états, fait ses préparatifs et part. Il emmène avec lui une grande suite composée de plusieurs de ses amis, puis les chevaux de luxe et des bagages. Aussitôt son arrivée à Salerne, il se rend chez la tante de son ami et lui remet les lettres de sa nièce. Après les avoir lues et s'être enquise de l'objet de son voyage, la vieille fait prendre au jeune homme des remèdes réconfortants. Et avant son départ, elle lui remet une liqueur qui dissipe la fatigue à l'instant qu'on l'a prise et qui rafraîchit le corps, les veines, les os. Dès qu'il a reçu ce précieux breuvage, le comte tout joyeux se remet en route, arrive chez lui et ne tarde pas à se rendre auprès du roi pour lui faire la demande de sa fille et lui offrir de la porter à l'endroit convenu. Le roi le reçut fort bien, mais il pensa que le comte faisait une folie, qu'il était beaucoup trop jeune,
qu'il échouerait sans doute dans une entreprise où tant de forts et vaillants hommes n'avaient pas réussi. Le jour est pris où notre amoureux doit tenter l'aventure. Chacune des deux parties invite ses amis et ses hommes à venir en voir l'issue. La curiosité en avait amené de tous les côtés. La jeune personne s'était soumise à un jeûne sévère pour alléger son amant. Enfin, au jour convenu, le comte arrive le premier au rendez-vous et ne manqua pas d'apporter avec lui la précieuse liqueur. La foule était rassemblée dans la prairie devant la scène, le roi vient, suivi de sa fille, qui n'avait qu'une seule chemise pour vêtement. Le comte la prend aussitôt entre ses bras et lui remet le vase qui contenait la liqueur dont il croit pouvoir se passer. Il avait d'autant plus de tort qu'il monta avec rapidité la moitié de la montagne. La joie qu'il ressentait lui avait fait oublier le remède dont il devait faire usage. La demoiselle, observant que son amant faiblissait et ralentissait le pas, lui dit « Mon ami, vous êtes là, buvez, je vous prie, le breuvage vous rendra tout votre courage. »« Non, ma belle, je me sens encore plein de vigueur, et pour toute chose au monde, je ne m'arrêterai pas. En buvant, je serais forcé de ralentir ma marche. Tout ce peuple se mettrait à crier, à m'étourdir de ses huées. Ces cris me troubleraient, et je ne pourrais peut-être pas continuer ma route. » En arrivant aux 2/3 de la course, le comte faiblissait encore davantage. La jeune fille le prie à plusieurs reprises d'avaler la liqueur. Il ne veut rien en faire. Il s'anime en voyant le but de la carrière. Mais il y touchait lorsqu'il tomba épuisé de fatigue. La demoiselle, pensant que son amant se trouvait mal, se mit à genoux pour lui faire prendre la liqueur qui devait lui rendre les forces. Il était trop tard. Le malheureux avait rendu le dernier soupir. Elle pousse un cri, répand des larmes et jette loin d'elle la bouteille qui contenait le remède. Depuis ce temps, les herbes qui en ont été arrosées sont devenues célèbres par les guérisons qu'elles ont faites. La princesse, au désespoir, se jette sur le corps de son ami, elle le serre dans ses bras, lui baise les yeux et la bouche. Enfin, la douleur la fait tomber à côté de son amant. Ainsi mourut une jeune demoiselle qui tout à la fois était vertueuse, belle et bonne. Le roi et toute l'assemblée, ne voyant point reparaître les deux amants, prennent le parti de gravir la montagne. Témoin de cet horrible spectacle, le roi perd l'usage de ses sens et ne les recouvre que pour plaindre son malheureux sort, exhaler son chagrin, qui fut partagé par tout le peuple. 3 jours après l'événement, on fit construire un cercueil de marbre où furent enfermés les corps des jeunes gens. D'après les conseils de plusieurs personnes, ils furent déposés sur le haut de la montagne. Le peuple ne se sépara qu'après cette triste cérémonie. Depuis cette malheureuse aventure, le lieu où elle se passa fut nommé le mont des 2 amants. Ainsi que j'en ai prévenu, les Bretons ont fait un lait de cette histoire. Fin du poème, enregistré par Christiane Johanne. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La locomotive regarde une vache en passant de Franc Nohain, enregistré pour LibriVox.org. Calme, immobile, dans le petit pré tranquille au long de la ligne, c'est une vache qui rumine. Pour tant de vaches qui regardèrent passer des chemins de fer, il convient aussi qu'on le sache, il y a des locomotives qui regardent les vaches. Et c'est avec des yeux d'envie, leurs gros yeux rouges, qu'elles contemplent les prairies où paresseuses l'on se couche et l'on flâne en se divertissant au vol des mouches. Laissez monter en soi le vin de la paresse, suivant le mot d'Arthur Rimbaud. Mais quand on est locomotive, il faut qu'on parte et reparte et se presse, car ce n'est pas à 18 ni à 16, c'est à 17 qu'inéluctable est la correspondance de l'express avec le rapide Bordeaux 7. Ah, la préoccupation de l'horaire, quand il ferait si bon s'étendre sur l'herbe tendre dans le pré vert. Mais il faut poursuivre la tâche, en marche, sans relâche.
et c'est avec des soupirs de regret que passe la locomotive au long des prés où sont immobiles les vaches, et songe en regardant les veaux batifoler près de leur mère, songe à l'impossible chimère et se détourne le cœur gros, jouir en paix de la nature avec une progéniture de petits locomotivaux. Fin du poème, enregistré par Mathieu. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La main, par J.L. de la Monneraie, enregistré pour LibriVox.org. On devra joindre à l'expression des diverses situations, sans excepter une seule, le geste qui convient à chacune d'elles. La main, c'est la pierre de touche qui prête à l'oreille son jugement, au nez, à l'oreille, à la bouche, le parfum, l'accord, l'aliment. L'œil, le nez, la bouche et l'oreille, auprès d'elle, sont impuissants. Oui, la main est une merveille et la reine de tous les sens. Dieu de ses mains a créé l'homme, et c'est en étendant la main pour cueillir la fatale pomme qu'Ève perdit le genre humain. Jadis une main de justice surmontait le sceptre des rois. Leurs mains augustes et bienfaitrices guérissaient, dit-on, autrefois. La main s'ouvre une large route à travers la sombre forêt, du globe soulève la voûte et saisit l'or qu'il recélait. La main sait venger une offense. Le pauvre tend la main verse à la terre la semence qui doit nourrir le genre humain. La main presse un ressort funeste et frappe un malheureux soldat. Du praticien, la main leste succède à l'horreur du combat. La main se dresse et la justice n'entend plus que la vérité. La main d'une union propice cimente l'amoureux traité. C'est la main qui frappe et caresse, prend ou repousse avec dédain. L'homme surpris par la détresse trouve en elle son gagne-pain. Sa main, infaillible boussole, guide en tout lieu la cécité. La main rend enfin la parole au mutisme déshérité. Par la main, le chant du poète sur la page s'est imprimé. Dans une pression discrète, la main parle à l'objet aimé. La main souhaite un ciel prospère aux voyageurs dans le lointain. Et lorsqu'il les bénit, un père sur ses enfants étend la main. La main, c'est la pierre de touche qui prête à l'oreille son jugement, au nez, à l'oreille, à la bouche, le parfum, l'accord, l'aliment. L'œil, le nez, la bouche et l'oreille, auprès d'elle, sont impuissants. Oui, la main est une merveille, et la reine de tous les sens. Fin de La main, enregistré par Ezois, en Belgique, en janvier 2021. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Mes livres de Charles-Augustin Sainte-Beuve, enregistré pour LibriVox.org. Mes livres à mon ami Paul L., le bibliophile Jacob. Nunc veterum libris. Horace. J'aime rimer et j'aime lire aussi. Lorsqu'à rêver mon front s'est obscurci, qu'il est sorti de ma pauvre cervelle 2 jours durant une églogue nouvelle, 60 vers ou 80 au plus, et qu'au réveil, lourd encore, et l'âme ivre, pour près d'1 mois je me sens tout perclus, ô mes amis, alors je prends un livre. Non pas un seul, mais 10, mais 20, mais 100, non les meilleurs, Byron le magnanime, le grand Milton ou Dante le puissant, mais tous Anna de naissance anonyme, semés de traits que je note en passant. C'est mon bonheur. Sauriez-vous pas, de grâce, en quel recoin et parmi quel fatras, il me serait possible d'avoir trace du long séjour que fit à Carpentras Monsieur Malherbe, ou de quel air ménage chez Sévigné jouait son personnage. Monsieur Conrart savait-il le latin mieux que Jouy? Qu'on se met-il en plume moins que Suard? Le docteur Guy Patin avait-il plus de 10 000 volumes? Problème fin, procès toujours pendant, qu'à grand plaisir je retourne et travaille. Vaut-il pas mieux, quand on est sur les dents, plutôt qu'aller rimailler rien qui vaille, se faire rat et ronger une maille? En cette humeur, s'il me vient sous la main, le long des quais, un vélin un peu jaune, le titre en rouge et la date en romain, au frontispice un Saint-Jean sur un trône, le tout couvert d'un fort blanc parchemin. Oh, que ce soit un Ronsard, un Pétrone, un Acampis, pour moi c'est un trésor, que j'ouvre et ferme et que je rouvre encore.
Je rôde autour et du doigt je le touche. Au parapet, rien qu'à le voir coucher, en plein midi l'eau me vient à la bouche. Et lorsqu'enfin j'ai conclu le marché, dans mon armoire il ne prend point la place, où désormais il dormira caché, que je n'en ai au moins lu la préface. On est au bal. Déjà sur le piano, 10 jolis doigts ont marqué la cadence. Sur le parquet, déjà la contredanse déroule et brise et rejoint son anneau. Mais tout d'un coup, le bon Nodier qui m'aime, se souvenant d'avoir le matin même, je ne sais où découvert un bouquin, que souligna de son crayon un signe, François Guillet, c'est je crois un Lucain, de l'autre bout du salon m'a fait signe. J'y cours, adieu, vierge au cou de cygne, et tout le soir, je lorgne un marocain. On l'a bien dit, un cerveau de poète, après 100 vers a grand besoin de diète, et pour ma part j'en sens l'effet heureux. Quand j'ai 8 jours cuvé mon ambroisie, là de bouquins et de poudre moisie, je reprends goût au nectar généreux. Pas trop pourtant, peu de sublime encore. L'eau me suffit, qu'un vin léger colore. Vers ce temps-là, l'on me voit au jardin, un doigt dans Pope, Addison ou Fontane, quitter 20 fois et reprendre soudain, comme en buvant son sorbet à la sultane. Chaulieu m'endort à l'ombre d'un platane. Vite, au réveil, je relis le mondain. Je relis tout, et bouquets à Climène, et Coryllas entretenant Ismène, et la Minta chantant son inhumaine, mais la chartreuse est surtout à mon gré, et, mieux refait, la 3e semaine, je puis aller jusqu'à Goldsmith et Gray. Dès lors la muse a repris sa puissance, et mon génie entre en convalescence. Car si, le soir, sous un jasmin en fleurs, Édouard en main, je songe à Nathalie, et que bientôt un nuage de pleurs voile à mes yeux la page que j'oublie. Car de t'astuce il l'eût adoré, au bruit d'une eau sous un soleil pleuré, me fait rêver à la feuille qui tombe, et que non loin gémisse une colombe. Si sur ma lèvre un murmure sacré, comme un doux chant d'abeille qui butine, 3 fois ramène un vers de Lamartine, et qu'en mon cœur une corde est vibrée. Oh, c'en est fait, après tant de silence, je veux chanter à mon tour, je m'élance, les yeux au ciel et les ailes au vent, et me voilà rimeur comme devant. Fin du poème. Enregistré par Raphaël en mars 2021. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La montre et le cadran solaire d'Antoine Houdard de Lamotte, enregistré pour LibriVox.org. Un jour, la montre au cadran insulté, demandant quelle heure il était. « Je n'en sais rien, » dit le cadran solaire. « Eh, que fais-tu donc là, si tu n'en sais pas plus ?»« J'attends, » répondit-il, « que le soleil m'éclaire. Je ne sais rien que par Phébus. »« Attends-le donc, moi, je n'en ai que faire, » dit la montre. « Sans lui, je vais toujours mon train. Tous les 8 jours, un tour de main, c'est autant qu'il m'en faut pour toute ma semaine. Je chemine sans cesse, et ce n'est point en vain que mon aiguille en ce rond se promène. Écoute, voilà l'heure. Elle sonne à l'instant. 1, 2, 3, 4. Il en est tout autant, dit-elle. Mais tandis que la montre décide, Phébus, de ses ardents regards chassant nuages et brouillards, regarde le cadran qui, fidèle à son guide, marque 4h03. « Mon enfant, dit-il à l'horloge, va-t'en te faire remonter. Tu te vantes sans hésiter de répondre à qui t'interroge, mais qui t'en croit peut bien se mécompter. Je te conseillerais de suivre mon usage. Si je ne vois bien clair, je dis « je n'en sais rien ». Je parle peu, mais je dis bien. C'est le caractère du sage. Fin du poème, enregistré par Mathieu. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'or et l'amour par Pierre Duzéa, enregistré pour LibriVox.org.
l'or et l'amour. Dans l'azur idéal, je plane d'un coup d'aile, je rayonne aussi pur qu'un astre dans les cieux. Et je porte avec moi la divine étincelle que j'ai prise au foyer qu'entretiennent les dieux. Aujourd'hui tout se vend, aujourd'hui tout s'achète, et tes ailes sans moi prendraient en vain l'essor. L'amour est un produit, l'amour est ma conquête, le vrai fascinateur, le roi, le dieu, c'est l'or. Tu rampes vil métal, car tu n'es que matière. Je transforme l'esprit et j'élève les cœurs. Je n'avilis jamais, et l'âme la plus fière s'ennoblit au contact de mes regards vainqueurs. En ces jours décadents, je ne connais qu'un maître qui sache dans ses bras vaincre et dompter l'amour. Avec moi tout s'obtient, le bonheur, le bien-être, sans implorer le ciel, m'assiège tour à tour. Non, tout ce qui se vend n'est qu'une marchandise, et jamais de mes biens je ne fais un trafic. Je donne et tout bonheur en moi se réalise, le véritable amour craint l'or comme un aspic. Que m'importe pourvu qu'en une folle ivresse, sur des lèvres de feu, je dérobe un baiser. Je donne $100 pour rien qu'une caresse, et ce n'est pas souvent que j'ai vu refuser. D'un toit de chaume obscur, parfois je me contente, mais tes lambris dorés sentent la trahison, et repliant mon aile, abrité sous ma tente, je me cache et je crains d'entrer dans ta maison. Je change à tout propos d'amour et de maîtresse, vois ces beaux diamants pour les fins corselets. Célimène ennuyée, un beau soir me délaisse, m'effriner vient et prend l'or de mes bracelets. À qu'un jour la fortune à son tour t'abandonne, je veux te voir pleurer les larmes de tes yeux. Tu mens sans qu'un remords seulement t'aiguillonne. Moi, je suis éternel et je remonte aux cieux. Fin du poème, enregistré par Ezoa, en Belgique, en février 2021. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Pantoum d'Albert Glatini, enregistré pour LibriVox.org. Par les soirs où le ciel est pur et transparent, que tes flots sont amers, noire mélancolie. Mon cœur est un lutteur fatigué qui se rend, l'image du bonheur flotte au loin avilie. Que tes flots sont amers, noire mélancolie. Oh, qu'il me fait de mal ton charme pénétrant. L'image du bonheur flotte au loin avilie, l'espoir qui me berçait râle ainsi qu'un mourant. Oh, qu'il me fait de mal ton charme pénétrant. Morne tristesse, effroi voisin de la folie, l'espoir qui me berçait râle ainsi qu'un mourant, tout en moi, hors la peine effroyable, s'oublie. Morne tristesse, effroi voisin de la folie, fleuve sombre, mon œil plonge en votre courant. Tout en moi, hors la peine effroyable, s'oublie.
la peine, gouffre avide et toujours m'attirant. Fin du poème, enregistré par Mathieu. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Si c'est aimé de Pierre de Ronsard. Enregistré pour LibriVox.org. Madrigal. Si c'est aimer, madame, et de jour et de nuit, rêver, songer, penser le moyen de vous plaire, oublier toute chose et ne vouloir rien faire, qu'adorer et servir la beauté qui me nuit. Si c'est aimer de suivre un bonheur qui me fuit, de me perdre moi-même et d'être solitaire, souffrir beaucoup de mal, beaucoup craindre et me taire, pleurer et crier merci et m'en voir éconduit, si c'est aimer de vivre en vous plus qu'en moi-même, caché d'un front joyeux une langueur extrême, sentir au fond de l'âme un combat inégal, chaud, froid, comme la fièvre amoureuse me traite, honteux, parlant à vous, de confesser mon mal, si cela c'est aimer, furieux, je vous aime et c'est bien que mon mal est fatal. Le cœur le dit assez, mais la langue est muette. Fin du poème. Enregistré par Graphia Khan. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Un jour de Francis James, enregistré pour LibriVox.org. Scène première. Il est 11h du matin, journée torride. Une salle à manger campagnarde, dont une porte et 2 fenêtres donnent sur un jardin qui a des fleurs d'été. En face de la porte, un buffet modeste, sur lequel il y a des fruits et des pots de confiture. Suspendus au mur, aux côtés du buffet, 2 vieux plats peinturlurés. Près de l'un d'eux, une petite carabine est accrochée. Sur la table à manger, recouverte d'une vieille toile cirée, des capucines. Près d'une des fenêtres ouvertes, la mère du poète coud du linge blanc. À côté d'elle, la fiancée du poète brode. L'âme du poète reçoit, au bas du perron usé qui conduit du jardin à la salle à manger, le poète qui revient de la chasse avec sa chienne. Le poète. Où est ma mère ? L'âme du poète. Dans la salle à manger où sentent bon les fruits, elle coud le linge blanc près des capucines, qui font penser à mademoiselle Linné. C'est la mer douce aux cheveux gris dont tu es né. Il y a un grand calme qui tombe de la vigne. La chatte sur la pierre chaude s'étire en bâillant ou roule au soleil son ventre blanc. Ta chienne allongée allonge un museau pointant sur ses pattes allongées, courtes et frisées. Le ciel clair, comme l'air, entre par les croisées. Dieu te rendra bon comme les hommes, et doux comme le miel, la méture et les pommes, où se collent les guêpes en or tout empêtrées. Ta mère douce coud dans la salle à manger, où sentent bon les fruits, près de ta fiancée. Le poète, ayant gravi le perron, il entre dans la salle à manger. Tu avais mis tes bas à sécher sur la haie. La vache, en passant tout à l'heure, les a mangés. La fiancée. Oh, que c'est ennuyeux, c'est la seconde fois. Ça m'était arrivé il y a 2 ou 3 mois. Le poète. Tu pourrais les mettre à sécher près de la grange, où la génisse et la vache ne passent pas. Il y a une corde en osier à des échalas. La fiancée. Près de la grange, l'ombre est trop épaisse à cause du noyer. L'âme du poète, au poète qu'elle a suivi. Ton cœur en ce moment est dans l'ombre du noyer. Ton bonheur est comme le soleil qui glisse sur le perron usé, les poules et les glycines au bois tordu et dur. Là-bas, sur la haie, séchaient les bas légers de ta fiancée, et la vache qui passait les a mangés parce qu'ils éclairaient le soleil comme l'herbe bleue, parce que la vache était contente sous le ciel en feu, parce que tout était bon, parce que tout était doux, parce que tout était luisant comme le houx, parce que la vie est comme l'eau qui coule sur les cresson et les pierres dorées et douces. Le poète. Fiancée, donne-moi un verre d'eau. La fiancée prend un verre. La mère à la servante qui est entrée. Va au puits chercher de l'eau, ne cogne pas à la pierre le seau usé, la cruche. Va. La servante sort, on entend grincer le puits. L'âme du poète. Écoute, le puits grince et les guêpes sonnent. Le bleu dort sur la campagne au maïs jaune.
Tout est doux comme les cloches des vaches. L'automne, doux comme l'odeur de la poussière quand il tonne et qu'il a plu, quand les ruisseaux deviennent jaunes, doux comme le bruit des fusils des palombiers. L'automne. La mère du poète. Tu as tué des cailles, qu'on prenne des feuilles à la vigne qui ne soient pas sulfatées pour faire cuire. L'âme du poète. La mère et la fiancée sont comme des cygnes. La fiancée à la chienne. Tu es essoufflée, chienne amie. Tiens, la terrine d'eau et la bonne soupe que je t'ai faite tantôt. Le poète. J'ai 2 cailles. Manqué un râle. La mère à la chienne dont elle caresse l'oreille. Tu as manqué un râle. Le poète. Je l'ai blessé, il est tombé dans le regain que l'on fauchait près du canal du Gave. Mais il a couru, il s'est glissé dans l'herbe molle et la chienne a couru dessus comme une folle. Mais elle n'a pu l'attraper. Où est le père? La mère. Il taillait les rosiers, répare l'arrosoir. Le ver était parti, il le repeint. L'âme du poète. Le soir, cet arrosoir est vert comme les sabres clairs des glaïeuls. Sur le parterre, il verse la pluie par sa pomme dorée par l'usage. Ces pluies d'été qu'il verse sont douces pour les fleurs. L'eau, le vieux père la prend au puits glacé par la chaleur. Le puits est noir et beau, de mousse et d'ombre douce. Au dehors, il est sec par la terre et la mousse. La vieille servante met le couvert. Le père. J'ai cueilli des roses. As-tu tué des cailles? Petite fiancée, vous me paraissez pâle. Une vache a eu une génisse qui est belle. Le garçon de ferme a tué une tourterelle près de la châtaigneraie d'Anguet. Il ôte son chapeau, le regarde en s'essuyant le front. Il est bien vieux, ce pauvre chapeau de paille. À sa femme. Tu le reborderas. Il coûta 200 francs. L'oncle l'avait porté de l'étranger en France. On en porte là-bas d'excessivement cher. L'âme du poète. C'est la simplicité, la pauvreté d'hier et de demain. Ce sont les simples doux et fiers. Ils mangent leur gros pain sur la table luisante et noire. Ils ont de vieux chapeaux bordés de vieilles moires. Leurs porte-monnaies sont usées, mais ils ne savent pas qu'une femme coûte 400 000 francs, ni qu'il y a d'autres plantes que l'ombre des lilas, les roses, les pourpiers, les lys, les giroflées, les roses de Noël, les glaïeuls des allées, les tristes buis luisants et les tulipes en fer. Les gens pauvres et fiers sont pareils à des cygnes. Le père. J'ai arrangé, près du laurier-thym, la ruche. Il y avait encore qu'on avait cassé une cruche. La fiancée. La servante est vieille, elle est malade. La mère. Elle n'a plus la force d'arracher la salade. La servante porte un verre d'eau au poète. Il boit. L'âme du poète. Bois. C'est l'eau du puits qui crie. Elle est claire comme elle, comme la pluie. Elle est pure comme l'âme de ta fiancée. Comme ses bras, elle est douce et glacée. En puisant au vieux puits, la cruche s'est cassée, parce que la vieille servante, elle aussi, est cassée. L'eau est douce. Près des petites croisées des toits, les chats n'en trouvent plus parce qu'il fait trop chaud sous les vieilles tuiles. L'angélus sonne doucement, comme un chapelet blanc, comme un chapelet blanc. Le long du fossé, un âne va lentement. Près de l'eau bleue qui dort chantent les faux brillantes, et les grillons aux voix rouges se répondant. Comme un chapelet blanc se défait l'angélus. Il est si clair que l'on dirait qu'il a plu. Il fait si chaud que le ciel en plomb sue. À peine les carottes sauvages bougent. La servante sort, ils se mettent à table. Le père. Le toit du clocher laisse tomber les ardoises. L'âme du poète. Elles luisent au soleil comme des gorges de pigeons. Le père. On a essayé de les arranger. L'ouvrier a pris mal. Il est au lit. C'est au pied. Un morceau de métal. Je lui ai envoyé un peu de vin tantôt. Il faudra lui envoyer le reste du veau. La garbure est bonne. Ses choux sont bons. La fiancée. Ce vin est rose. Le poète. Il n'a pas été cuvé. Il en reste encore une barrique et demie qui a l'air très bonne. L'âme du poète. Ils l'ont vendangé sur les coteaux au mois d'automne, quand la rivière verdit et que les coteaux tonnent. Ils l'ont mise aux barils usés et réparés avec des gaules et des espèces de joncs, près du pressoir qui sent fort, près des ajoncs du fumier, pourris et doux, où vont les vaches,
Au soleil luisait un reste de sulfate, comme le bracelet d'une montagne bleue. Le père. Oui, ces choux sont bons vraiment. L'âme du poète. Au jardin bleu, ils ont semé les choux qui dorment dans l'air bleu. Le jardin est triste où est la tonnelle, verte et luisante, auprès des brusques sauterelles. Le mur du vieux jardin est blanc comme la chaux la plus blanche, dans l'air clair comme l'eau, l'air qui blanchit tant il est bleu et sans nuages. Les choux qu'ils cueillent et mangent sont là. Ils dorment au printemps, près des feuilles molles des lilas. En été, sous les mouches qui ont le bruit de la chaleur. En automne, sous les pluies douces de bonne odeur. Le poète. Ce salé, c'est-il de l'oie ou du canard? La servante qui est revenue. De l'oie, monsieur. L'âme du poète. Elles allaient, les oies toutes blanches, sur la route blanche où les kilomètres dansent au soleil. Elles allaient au bord des mares. Elles tendaient le cou en sifflant du nez, et, larges, elles gonflaient leurs ailes en se précipitant. La mère. Comment va le petit garçon du meunier? La fiancée. Il va mieux. On avait sonné son agonie, mais il va mieux. La fièvre a diminué la nuit. J'ai été lui porter un pot de groseille, ça lui a fait plaisir, j'ai cru. La grand-mère est mal à cause de la plaie de son talon. Le médecin leur a fait payer cher, dit-on. Ça ne devrait pas être. Le père. Tiens, on pourra partager ce veau entre elle et l'autre, l'ouvrier. L'âme du poète. Les pauvres donnent aux pauvres. Je ne sais pas si les riches donnent jamais. Le petit veau dont on mange la viande, je l'ai connu avant qu'on le menât mort à la boucherie. Il s'amusait gaiement aux luzernes fleuries, à menacer de ses jolies petites cornes un chien doux. Ce petit veau était pauvre, et parce qu'il était pauvre, il finit dans le ventre des pauvres. Il a fait son devoir en vivant, en mourant. Fais ton devoir aussi, en mourant et vivant. Scène deuxième. Un vieux jardin, buis, puits, ricins, poiriers, poules. Suspendu à un arbre, une cage. Au fond du jardin, une tonnelle très ombreuse, noire et luisante. Le poète et sa fiancée causent enlacés. Assise à la gauche du poète, blanche et grave, son âme. Il est 3 heures après-midi, la canicule flambe. Le poète. Je t'aime. La fiancée, se désenlaçant. Je t'aime. J'ai les cheveux mal arrangés. Embrasse-moi sur la bouche. Tu n'es pas gai. Pourquoi es-tu triste presque toujours? Embrasse-moi. L'âme du poète. Il n'est pas triste. Il est grave et pareil au bois. Il est pareil aux maisons des campagnes douces. Il est pareil aux tranquilles et douces mousses. Il est pareil aux fumées calmes des vieux toits. Il est pareil à la rivière vers le soir. Il est pareil au calme du vieux foyer noir. Il est pareil à l'eau qui est claire et qui est grave. Il est pareil à la pierre qu'un gave lave. Il est pareil au verger doux rempli de pommes. Il est pareil à toi. Il est pareil à l'homme. Le poète. Je t'aime. Tu ris. Pourquoi es-tu gai toujours? L'âme du poète. Elle n'est pas gaie. Elle est égale et pareille à l'eau dormante. Elle est pareille au vent qui fait rire cette eau. Elle est pareille aux centaurées roses des prairies. Elle est pareille au bruissellement doux des pluies. Elle est pareille aux agneaux blancs qui bondissent. Elle est pareille aux grillons qui dans l'herbe glissent. Elle est pareille à la chanson des choses au soleil. Elle est pareille au lys. Elle est pareille au miel. Elle est pareille à l'air. Elle est pareille à l'âme. Elle est pareille à toi, pareille à une femme. Le poète. Ceci est doux, bon, calme, endormi et pur. L'âme du poète. Souviens-toi quand enfant, au pied du vieux et doux mur d'un cimetière, tu t'agenouillais au jubilé avec ta mère. Le soir tendre tombait aux fleurs parfumées, la procession douce allait dans les allées. C'est cela qui t'a donné cette âme douce, comme les chants des processions et la mousse. Souviens-toi du jardin du presbytère, où les rossignols près des lys nichaient dans la nuit des rosiers. À genoux, Dieu est grand, tu étais un enfant, tu as grandi, tu étais mort, Dieu t'a fait vivant.
Le poète s'inclinant vers sa fiancée. Ne t'ennuieras-tu jamais ici? La fiancée. Non. Le poète. Que feras-tu? L'âme du poète. Elle continuera la vie. La fiancée. Je t'aimerai. Il me tarde que tu me prennes. Je veux dormir sous toi parce que je t'aime. L'âme du poète. La nature est calme. Les abeilles sonnent. Le poète. Je t'aime. La fiancée. On va nous voir. Le poète. Non, il n'y a personne. L'âme du poète. Les cailles endorment leur vol lourd dans les chaumes. Le poète. Ton chardonneret dort. Lui as-tu donné de l'eau? La fiancée. Oui, regarde, elle luit. Le poète a son âme. Je souffre, malgré ce bonheur. L'âme du poète. Cache-lui ton ennui parce qu'elle est une femme. Elle est trop jeune pour pouvoir porter deux âmes. Le poète a son âme. Les faucheuses de foin, où sont-elles allées? L'âme du poète. Leurs faux luisent là-bas, dans la claire vallée. Le poète. A-t-on retrouvé le chien malade, le pauvre courant? L'âme du poète. Il doit être mort aux mouches, dans quelque champ. Le poète. A-t-on cueilli pour faire les paniers, les gaules? L'âme du poète. Le vannier les portait, courbés, sur son épaule. Le poète. Le cochon est-il malade ou mort? J'en ai peur. L'âme du poète. Il sera mort sur la route blanche de chaleur. Le poète. Je vendrai ma chienne pour acheter un autre cochon. L'âme du poète. On n'a pas d'argent quand on a du génie. On souffre. La fiancée. Je t'aime. Le poète. Je t'aime. Ton corsage bat. Tu es pâle. L'âme du poète. Vois, la vigne bleue se tord sur les ceps noirs. Les coteaux vont bientôt devenir en soie. Ils ont une ligne douce comme une ligne, douce comme l'odeur du miel et de la vigne. Les angélus vont chanter et s'arrêter en tournant comme des palombes au-dessus des champs qui ont le soir cette odeur forte de forêt qui fait se tromper les chiens d'arrêt. Les champs gras vont rouler dans une espèce de laine, douce, humide, tu vas voir trembler toute la plaine. Les roses, roses le jour, sont des roses noires la nuit. Au-delà des coteaux s'en sont allées les pluies. Bois les baisers de ta douce et tendre fiancée. Les larmes des femmes sont lourdes et salées, comme la mer qui noie ceux qui y sont allés. Tu l'auras, cette fiancée douce, dans ton lit. Elle est douce comme les plus légères pluies, comme l'eau qui tremble dans les choux le matin, comme les toiles d'araignée dans la rosée du chemin, comme l'écorce des cerisiers dans la main, comme le poil des lapins sauvages broutant le thym, comme les pas d'une bergeronnette sur la glace d'un chemin, comme près du vieux puits l'aiguilleux romarin, comme le gloussement des poules piquant les grains, comme la chanson du puits d'argent sous une douce main, comme le lys commun et comme le raisin, comme la bonté qui est chez tous les hommes. La fiancée. Je t'aime, viens. Ils se lèvent et s'en vont. Scène troisième. La nuit est tombée, c'est après souper. Ils sont tous dans la vieille cuisine. Tamis au mur, lard au plafond, vieille horloge, cheminée immense et noire, vieilles et grandes tables, une chandelle en résine et une chandelle en suif pour éclairer. La mère et la fiancée ficellent des pots de confiture. L'âme du poète à côté du poète qui est debout près de son père, debout aussi, et qui vient d'entrer. Le poète parle à la vieille servante. Le poète. Leur a-t-on donné congé 3 mois à l'avance? Le père. De quoi s'agit-il? Le poète. De la maison de la servante. On la lui a fait acheter pour placer son argent, mais on ne lui paye pas le loyer depuis 2 ans. Elle dit qu'il faudrait qu'il foutisse le camp. La fiancée. Ils sont pauvres. Le poète. La mère a une tumeur à la hanche. L'âme du poète. Le lit et le cercueil des pauvres sont des planches. Le poète, impatienté à la servante. Voyons, que veux-tu faire? Veux-tu les faire saisir? La servante. Non, monsieur. L'âme du poète. Attendons que l'on soit guéri. La mère, au poète. Tu es énervé. Tu as dû faire des vers tout à l'heure. Cela te fait du mal. Il faut mener une vie meilleure.
Les vers, tu le sais, ne peuvent te mener à rien. Tu sais que je te dis cela pour ton bien. Il y en a si peu qui gagnent de l'argent. Le poète a son âme. Oh, que c'est triste. L'âme du poète sourit, elle est la mère qui t'aime, celle dont tu es né parce que Dieu l'a voulu. Les poètes pèsent au ventre des femmes plus que les autres, parce que les poètes qui vont naître portent le monde. Ils se sont assis, excepté la servante qui essuie les assiettes. Le père sommeille, la mère et la fiancée lisent. Le poète fume sa pipe assis, versé, les mains dans ses poches, jambes étendues, et songe. Il cause avec son âme, assise près de lui, à haute voix. Les autres n'entendent pas. Le poète. J'ai perdu ma journée. Elle a été inutile et calme. L'âme du poète. Le monde est-il inutile et calme? Le poète. Le monde est bon à ceux qui sont riches. Ils n'ont pas la médiocrité des soucis. Je passe ici ma jeunesse sans plaisir. J'aime et je souffre. Je fouille mon âme à en mourir. Ayez pitié de moi, mon Dieu. L'âme du poète. Tu veux de l'or? Tu en as. Écoute. L'or de Dieu sonne là-bas. On entend des sonnailles de vaches. Ce sont les sonnailles des vaches au front lourd et paisible. Elles sonnent comme un trésor dans la nuit. Tu veux de l'argent? Regarde, il pleut des étoiles. Comme l'argent, elles sont luisantes et pâles. Tu veux des bijoux? Ta fiancée a des yeux. Tu veux une urne? Tu as le cœur de ta mère. À genoux, Dieu est grand, il parle à la terre. Les sources prient jour et nuit. Fais comme elle. Le poète. Je souffre. L'âme du poète. Qui est-ce qui ne souffre pas? Est-ce la gloire que tu désires? Nul ne sait s'il l'aura. Le poète. Je désirais la gloire quand j'étais un enfant. Jamais je ne l'ai si peu souhaitée qu'à présent. Si on me la donnait, est-ce que ma vieille pipe à bout d'ambre sentirait meilleur ou moins bon? Et dans ma chambre, est-ce que ma tristesse et ma joie ne seraient pas les mêmes en écoutant au loin les pas de ma mère? La gloire, est-ce que c'est d'être mieux habillé? Est-ce que c'est d'être davantage regardé? Est-ce que c'est d'être davantage aimé? Mais presque tous ont crié que les femmes les trompaient. Alors, qu'est-ce que c'est? L'âme du poète. Calme-toi. Tu seras heureux. Tous les hommes seront heureux un jour ou l'autre. Un chant de paysan s'élève au loin. Ce paysan qui chante au loin est heureux. Le grillon qui chante dans la suie est heureux. Le cochon qui a fini d'être saigné est heureux. Le pauvre veau, quand on l'achève, est heureux. Le gibier que l'on tue roide est heureux. Le blessé qui s'évanouit est heureux. Le malheureux qui souffre est heureux. L'homme qui naît est heureux. Celui qui meurt est heureux. Le poète. Qui t'a conseillé de me parler ainsi? L'âme du poète. Dieu. La fiancée. 11 heures sonnent, il faut aller se coucher. Le père. La chandelle est finie, je vais en chercher. La mère. Qu'est-ce que c'est que ce bruit que j'entends dehors? L'âme du poète. Les âmes. Ils sortent en se souhaitant bonne nuit. Scène 4e. 2 chambres à côté l'une de l'autre. Le poète est dans l'une, sa fiancée est dans l'autre. La fiancée va se coucher, ses bras sont nus, elle se coiffe devant une glace, puis s'agenouille et prie. Le poète va se coucher, il finit sa pipe à sa fenêtre ouverte sur la nuit qui est calme comme Dieu. Dans la profondeur bleue, pareilles à des éclats de givre et à des calices de lys blanc, les étoiles larmoient. Il y a un grand silence. Tout à coup, des sonnailles de vaches. Elles chantent comme des sources et des sourires, se rapprochent, passent, s'éloignent. Le poète ferme sa fenêtre. Le poète. Des cloches. Il pose sa pipe, puis il s'agenouille, pose son front dans sa main droite. On les voit prier, sa fiancée et lui, chacun dans sa chambre, silencieux dans le silence immense. Avril 1895. Fin du poème. Enregistré par Christiane Jeanne. Cet enregistrement fait partie du domaine public.